De Grompereritter vun dem Kinnek sengem grousse Schlass. Mee hie gesäit jo guer net mat senge laangen Hoer. Jo, an déi aner Ritter maachen de Geck mat him, well hie mol kee Päerd huet. Alarm! Alarm! Oh nee, den Hummer hei gräift d'Schlass un! An d'Ritter kënnen näischt dogéint maachen. Ah, mee de Grompereritter huet eng Idee. A wat fir eng? Hie huet eng Fal fir den Hummer hei gebaut. Oh nee, de Grompereritter huet awer e bëssen iwwerdriwwen. Elo huet den Hummer hei awer anstänneg de Kapp wéi. An dofir huet de Grompereritter hie jo bei den Déierendokter bruecht. A wat fir e Medikament muss hien elo huelen? Si brauchen een Ee vun der Kaz, déi Eeër leet. Déi, déi am Bësch wunnt? Jo, genau déi. Do ass se. Pscht! Kuck mer mol, wat se wëlles hunn. Ah, se sangen der Kaz déi Eeër-Lidd e Schloflidd, fir dass se aschléift. An et klappt. Dat hëlleft dem Hummer hei bei sengem Kappwéi. Oh, den Hummer hei ass erëm do. An dëst Joer ass hien net eleng. De Gromperer Ritter reit op sengem Réck. Déi zwee si lo Frënn. An déi aner Ritter fäerten och elo net méi de Geck mat him maachen, well elo huet hie jo och en Déier fir drop ze reiden. Genau, jo genau esou war et.